Talaga naman na fantasy meets reality sa exhibit na ini sa Sarong Dakulang Mall sa Legazpi City. Pigtatampo kaya digdi ang benting life-size statues kan mga bidang karakter sa maniba-ibang genres. Araw kan mga karakter sa Marvel, DC Comics, as in Star Wars. Kasudma kan buksan ang exhibit sa publiko kan SM City Legazpi na partikan sa idang Toy Fest 2.0. Perfect ini for photo opportunities as in bukas sa fans of all ages. Parang na-enjoy po nila yung pagpunta dito, like may mga ganyan po na parang na-convince po sila na pumunta dito, then magpa-picture po kasama po yung family. Apuera sa statues, may mga cosplayers man sa venue na game na gamean for photo ops. Cosplay lang naman din talaga ako kasi mahihayin ako na tao nung nakaraan. Kusang nag-cosplay ako para mag-build ng self-confidence. Binuksan man ang Toy Fest sa mga saradit na merchandiser arog ni Casey Jane Boras na natauanin pagkakataon na maipabakal ang sa iyang mga gibong produkto. So sa mga araw po kayo ng aktibidad, ako laon po ang naitatabang kaini. Kasi po, digdi po parang nakahasa ang samuyang pagiging isarong negosyante. Digdi po kami nagapuon kung paano may po mapapalago ang samong mga negosyo. And with that po, na nagkakaugwaman po kami tigaapod na parang nakaka-develop po kami ng friendship within the area. So kapag may mga booth event, bako lang po barakalan, bako lang po pagmeridwidan, kundi nakaka-develop po kami pag-iribanan sa mga kabut share po o mga kabut buddies. Madurar ang Toy Fest sunod sa September 1, 2024. Para sa mga baretang tatak Bicol, Hercules Barbacena.